Kayaknya bampai exercise. Kupang len pontun ajan. Masa hari tu. Tang ni nang ni tong labang sosong ka keseng ka chingrum long bang ko ana phai ni tong ka chingrum ni lo. Labang sosong keseng phai ke nilitum bang throk ando. Bang to anan litum la kitun ke dang pena bhere ke claim khilu muni la. Kitun ke dang nama kiru ke thai ran cholo. Kiru ke thai la pen la hormu hai bang nitum sapha kang po. Pinya ke der piparok parak an nitum chihum te kang po. Ko pipia asai nang litum kidum chi phan ning hang. Nilitum kidun jike nang ke hang aling asai long samin nitum dun po. Tang litum ma anamang ko sono ne arni ya lo ma mate ko son ya lo ne litum. Arni ajat mane biya polo tang te nonason baji si pensi kiru ke thai nang ji polo te nilitum 10 baji ba 11 baji lan palle dampo la pen nilitum la pen party ke the ki bisi la dak bang ke chidak pon po. Starting kon ben nang nitum. Starting la nilitum a capacity leng lo birthday jong si TOA pulong te nilitum lan dimana ren no dak po la pen bias tame la lo bang pharo pho pulong te nilitum la bang suri si pulong te la som si nilitum lang pon po. Tante nang litum pana contact pani si contact number sondum. Contact number nilitum president secretary dolo. Kalang di. Contact chipi dai manon. Non nilitum chipitun na Contact number ni thi President na contact number ke lahen lo 9101 466 726 9101 466 726 lagi ni di President na number lo Nalimen ke? Nilimen ke Rohila Bepi adak hidim teron manja Angke secretary bangke? Sangmir soti sopi la dak hidim teron manjana.